belisima da dirghe a Mirka: Mirka, Mirka, te penso a vegnir in crociera con ti, te rendito conto? Tuo marito ha cambiato idea, vuole vedere il mondo? No, mejo, l'è ndà a vedere l'altro mondo! Le Americhe! No! El gat tiran s-cioco! A jerimo drio corere, el jera tuto roso. E mi continuavo a dire: "Fermate, no te si più un puteo, calmate!" E ora l'è diventà bianco da la rabia, l'è scatà in pie e el ga cominsià a corere, a corere, a corere, a corere. E continuavo a dire: "Fermate, no te ghe pile, te va pasar ste robe." Ma gnente, l'è diventà tuto roso come un pito. Le vene de la fronte le diventava sempre più grose. E mi continuavo a dire: "Fermate, no sta stufarte." Ma gnente, gnente da fare. A un certo punto lo go visto vegner tuto blu e dopo el è cascà par tera e el gaveva la bava a la boca e i oci verdi.